Nili during Duarbaguri parlo during polling station along a boot president rajaning tiahin penang letum herangke bitu phan akeru pipar piklo athe nilitum nanga chophateng penang letum kibang apot nilitum boot committee hoyahin pen sitami akeru pilo lasi nang letum phan pini nanga chopha alam thegela pulo je kedam tang Pre Chiklu ni phai create home Ladak Duarbaguri ke parlo during polling station long BJP mass joining amai ki bipon long ongdung Duarbaguri rap nang chitong dun lapenan par setame kar Banglong Autonomous Council CM sir Dr. Tuliram Ronghang lapenan par setame 109 Hauraghat LA MLA sir Dr. Ronghang sir lapenan par setame Duarbaguri MSc anpar setame kar Banglong Autonomous Council Education yem sir Richard Tokbi lapenan par setame kaprek asai ke do tum kar Banglong Autonomous Council team atum kibang pot nelitum diring arat pen akeru pilo lapen Duarbaguri arat setame ongdung pen ladak mei nang chitong dun pot setame nelitum butahin pen akeru pilo lapen anpar setame diring angkang along setame nelitum kidu atumi ame along parti cipu pepin pen sai ke klem pen dang lok me along an setame nang cipaduk dun nang citong dun pot setame diring arat pan seta keru pi pajero la songbong nelitum ki labang so me along nelitum atumi laan arat mate laan armu citong hi pun nelitum cipu the nelitum ke matha bangke farukre phopen surisi lan bak sidui pusi nelitum cilaka la soteng pen nelitum kado estimate ta bonai lo setame api bangke ongdung penang citong dun mate suripho abat duji rat citong kaso logot setame nelitum kijutsi jitu kipi ke pajir mate kichu kejun long paket lans mate lang paket lang lapen lang abong kipi ke pajir long nelitum asapo kechok chedokok lo athe nelitum ke krem ke dam ke thek thepot athe nelitum diring along ke lasona me pipi bipin la non si kecheng dun lang setame mo phi nelitum non kechok chi apata bang an bang mo phi bang nelitum setame thek pot ko pusi ke la khalo basi kade vela kechok chi kipi ke pajir long kechok chi at setame Duarbaguri arat pan setame akejok johang lo mate dia johang lo lase kade vela setame dia pu pusi nelitum media thengno chuning ripon Kardom nilimen rajutiso tapi nidak diring apuling yang kang pensi pini dalam bangso perangkia bitung along mati perangkia mai ke phalong nang lutu malong ke cengsi nidi ninga klong pen mati dak karbiang long arat ke don pantame ning klong pen kardom pajir pon kardom pini nilitum dak resmit mate perangkia bitung atum han ke cengsi curukang tu pini nitu malong rang pen nilitum ason nilitum alam kacithan pon long apot nasi alang litum han ni churulo karbiang long mate dak Duarbaguri press ka patum han tame nasi nilihin pen kachuning ri mate nilihin pen lam the ke jai ponji polam thibang ke la mate lam the baklang ponji patumi re chiklo ni phai re ke thom ini dak Duarbaguri constituency ke parlo diring apuling along BJP mass joining labangso mass joining ke padupon amai long atumi nilitum diring angkang mate diring arat pen mate diring boot committee ahin pen nilitum kachuru kangtung mate ninga klong pen kachuru kangtung lapang ke apuling team pen kewang arat atum ongdung pen naga chitong dun lapen dak diring arat pupua a party chi pupe pin pen kachitong dun pen ke claim ke dam kachipaduk lahaya puthak samini nilitum ninga klong pen alang tum hana keru pipon lo lapen apal sami patumi apor ni tum dak diring along kapa phi hup apuling angbong tame atumi apor mission pen RD ki pi pen team kar Banglong ke ja Dr. Tuliram Ronghang chief executive member alangli ningkeme ningkang thir pen pin at patumi apor dak diring angkang along mate diring apuling along na kahumri pen ongdung armu kachetong an pas tame dak team kar Banglong long CM EM penchenglok MLA penchenglok MP penchenglok chairman board chairman penchenglok kado kabe nilitum aphan RD nang pipen
patumia por la dak nang humri ke wang pon ni tum alang tum han tame churu pajir lo kasi ka churu pajir pensi ning samlo ni tum tame dak ke claim ke dam tame ning samlo kasi patumia por machisu ni tum mahin pen asabo ning duk pon alam the puthak ke la helo kijusi patumia por apuling tin pen kewang la pen ni tum dak ka chitong arat doan alang tum han lange joy la pen himichet la bangso kipi ki pajir asai ke deng pon mate paket lang la bangso kipi ki pajir pon along masabo ke chok che dokok aputhak bangke la lo ni tum estimate teng mate dak armu ka chitong ji mate ki duji poteng pen bang pharuk re phopulo ang song pen direct sonang pike sitame api bang ninga ching sam party bhan ninga ching sam pen jok apuling tin pen la pen ong dung armu bang suri phosusi arat dak nang chitong dum dokok a joini patumi kipi ki pajir abang asabo ningi duk da malam the mate ni tum dia ga chahang ponalam the bang ke lalo kipi ki pajir bang ni tum ka control ni mate ke khang ni da jok la bang asau ni tum tami silang no da ka son lo la si ning duk lo la si karbiang long arat la pen patumi da dak nang chitong dun arat la bang so him kipi ki pajir mate paket lans kipi ki pajir long ko ke chok che joini ni tum tini la bang so Herang kia bitung pen ni tum lam klar nang cipi lo tas labang so lam klar ting pen karbiang long arat ki doan tam ni deng pen ninga klong pen deng pen ni tum diring apuling station boot committee ki doan phan tam dia pon pu puning thi pensi nili ki jusi kardom bajir pensi ni lam theri pon chila ada